Peteĩ ára aha che taita rógape amo Edelira rugua gotyo apyta hag̃ua ake. Ha pe pyhare pyte rupive apu'ã aha hag̃ua koty'i gotyo ha ahakuévo koty'ípe ahendúvaicha opiãva pe pytũguýpe. Tuicha añemondýi ha upéi añani jey aha añeno ake. Ambue árape voi apu'ã ha amombe'u che taitápe oiko va'ekue cherehe ha he'i chéve upéva oiméne Pombéro raka'e he'i che ha upépe tuicha añemondýi. Upémarõ ajepy'amongeta ha ojupi cherehe peteĩ pirĩ nipora'e upéva pombéro nde raka'e. Ha upéicha oiko va'ekue cherehe che taita Víctor ha che jarýi Eleuteria rógape.